Таатта улууһугар ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын министерствотын нөҥүө социально-психологическай көмөнү оҥорор киин аһыллан, от ыйын бастакы күнүттэн үлэтин саҕалаата. Түөрт үлэһиттээх дьоҕус тэрилтэ нэһилиэнньэ бараҥытын хабан үлэни ыытыахтаах. Сиһилии Жанна Бурмистрова кэпсиир. Таатта улууһун дьиэ кэргэҥҥэ отдела былырыыҥҥыттан куонкурса кыттан бу киини аһан үлэлэтэргэ көҥүл ылан дьиэ-уот булунан специалистэр үлэни тэринэр аан аһар түһүмэххэ сылдьаллар. Маннык хайысхалаах киин чугас эргин Чурапчыга, Аммаҕа баара биллэр. Дьоҥҥо туһалаах эрэ өттүнэн дьайара сыллата көстөн иһэр. Истэрэн буотах билиҥҥи кэмҥэ информационный кэм наһаа элбэх дьон стресскэ киирэр интернекка араас баратахха туруону бу үлэлэр барыахтаахтар онукка ону биһанабартан олуһун диэн биһи улууспутугар туһалаах киин арылына диэн этиэхпин баҕарабын. Киин үлэтин ыччакка эрэ туһулаабакка, бары араҥаны хабарга дьулуһуоҕа. Үлэлэрин бастаан утаа тэрилтэлэргэ тирэҕирэн ыытыахтара, полицияҕа, балыыһаҕа учуокка турар кыһалҕалаахтары кытта ыкса ситими олохтуохтара. Саха киһитэ иһин биир симик буолар. Аны оттон аан бастаан биһиги норуотка хайдах үлэлиирбитин, баарбытын көрдөрдөхпүтүнэ, дьон довериетин ыллахпытына, конечно, дьон тардыһар бэйэтэ кэлэр буолуох. Киин үлэтин икки психолог уонна биир социальнай педагог сүрүннүүр. Куоракка холобур уже инник психологическай центрдан арылланнар хайааннар иһин туох дьон үөрэммит аһа элбэх киһи сылдьар. Холобур туох статистикаларын көрдөххүнэ меннук 2 тыһыынча бу ыһылга диэри элбэх киһи эбиллибит. Онон оҕо аймах чиҥ уйулҕалаах, дьиэ кэргэн бигэ туруктаах, уун уһараҥ олохтоох буоларыгар кыһаллар киин ылыммыт соругун толорон, кэскиллээх үлэни ыытарга бэлэм. Жанна Бурмистрова, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ, Таатта.